Loos, lub teb chaws ua tsov ua rog, kuv tsis paub hais tias tsam ib ntsis kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj peb khiav mus lwm qhov es wb yuav ua li cas? Cov niam txiv laj mej pej xeem, nej sawv daws mloog ntawm no. Peb tuaj ntawm no yog peb yuav tuaj coj nej cov tub, peb yuav tuaj sau nej cov tub mus ua tub rog pab peb tiv thaiv lub teb lub chaw. Yog li ntawd cov tub hluas txhua txhua tus yuav tsum tau tuaj ntawm no. Npawg, lawv cov thawj tub rog lawv tuaj sau peb cov tub hluas mus ua tub rog no es, ua li ntawd koj thiab koj tus hluas nkauj neb ne yuav ua li cas? Pom neb sib sib hlub, ntshai tsam peb sib ncaim ces ib leeg mus ib qho los mas koj yuav tsum tau ua lub siab ntev tau kuv nawb. Txawm hais tias yuav ntev npaum li cas los kuv mam li los cuag kom tau koj. Koj nyob no ces ua lub siab ntev tau kuv. Kuv tsis paub hais tias tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav coj peb khiav mus rau lwm qhov, es kuv mam li nyob tos koj na. Tsuag tsuag rov qab los kuv mam li tos koj. Tsov rog txiav kev hlub yuav tawm sai sai no los pab tiv tam thiab na, ua tsaug.